Tikamaona m'buku la Chipangano yakale timaona kuti Mulungu aonetsa tsapo makamaka pamene amasankha ana Israeli kukhala anthu ake. Monga tikudziwa kuti nthawi imeneyi panali milungu yosiyanasiyana imene inali pa dziko lapansi. Panali milungu monga Aamori, Aperezi, Ahiti, Amobaiti, onsewa anali nthawi imeneyo. Koma tikuona kuti Mulungu akuonetsa tsapo posankha ana Israeli kukhala anthu ake. Makamaka tikawerenga m'buku la Exodo 6 verse yake ndiyo ya 7 pamene Mulungu amayankhulana ndi Mose kuti akafotokozera ana Israeli kuti ana Israeli adzakhala anthu ake komanso iyeyo adzakhala Mulungu wawo. Tikuona adi kulapa Mulungu adonetsa tsapo pakupita kwa nthawi. Tikuona kuti Mulungu adakwanitsa kuwasamalira ana Israeli kuchoka ku Igupti kukafika ku Kenani. Monga so mene timawerengera buku la Exodo makamaka maulendo awo ya ana a Israeli. Tikuona adi pamene timawerenga buku la Deuteronomy 7 verse yake ndiyo ya 6. Pakuti inu ndinu mtundu wa anthu wopatulika wa Yehova Mulungu wanu. Yehova Mulungu wanu anakusankhani mukhale mtundu wa paokha wa yekha. Uyu anali Mulungu amene amauza ana a Israeli kuti Mulungu adawapatula ana a Israeli kuti akhale ake. Monga ndafotokoza kale poyamba kuti panali milungu yosiyanasiyana, koma Mulungu chimene anachita ndikungosankhako ana a Israeli okha kuti akhale anthu ake. Ndipo tikuona adi pamene adakwanitsa kuwasankha, Mulungu adakwanitsa kuwathandizira manga kuwachotsa mu ukapolo umene adali ku dziko lija la Igupti, nkuyenda nawo mpaka ukafika ku Kenani. Tikuona kuti ali mkati moyenda ana a Israeli adachita zinthu zosiyanasiyana mukati mwa ulendo wawo. Ndipo zina tikuziona kuti zinali zomukhumbitsa Mulungu, zina zinali zomukondweretsa. Koma tikuonabe kuti pakupita kwa kanthawi tikuona kuti ana a Israeli sanakwanitse kusunga zimene Mulungu anawalamulira. Ndi chifukwa chake tikawerenganso m'buku la Aroma 3 verse yake ya 23 timaonanso pamene kuti koma onse anachimwa anaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Ana a Israeli ngakhale adasankhidwa ndi Mulungu tikuonabe kuti sadakwanitse kusunga zonse zimene Mulungu adawalamulira. Tikuonabe kuti chifukwa chimenechocho akula anaperewera pamaso pa Mulungu. Ndipo chifukwa chimenecho tikuonadi kuti Mulungu adakwiya, adakhumudwa chifukwa cha kusachita bwino kwa ana a Israeli. Kodi adachita chani Mulungu? Powakondera ana a Israeli, kuwatulutsa m'dziko la Igupti, komanso kuwatsogolera ku dziko la malonjezano, dziko la Kenani. Tikuonabe kuti ana a Israeli sanachita kusayeruzika, adaphwanya zimene Mulungu adawalamulira. Mulungu posuzumira ku dziko lapansi adaona kuti anthu onse kuphatikizapo ana a Israeli amene adali osankhika komanso a mitundu yonse ali ochimwa. Waona kuti anthu achimwa pa dziko lapansi adachita chani? Ndi mmene tsopano amatumiza mwana wake wobadwa yekha amene ali Yesu Khristu. Tikuona kuti Yesu Khristu adatumizidwa ndi Mulungu kuti maka abwere pa dziko lapansi kudzapulumutsa anthu. Monganso timawerenga buku la Mateyu 1 verse 21 pamene timamva kuti amalonjeza kuti ndidzabala mwana amene adzapulumutsa anthu. Ndipo tikuona adi pakupita kwa nthawi Yesu Khristu anabadwa. Tikuonabe ngakhale Yesu Khristu adafika mu dziko lapansi, ana a Israeli sanakwanitse kumulandira Yesu Khristu. Adapitirizabe kunyozera zimene Mulungu adawalamulira. Ndi chifukwa chake tikuonanso kuti ana a Israeli chifukwa choti analephera kuchita chimene Mulungu adawauza, zinapangitsa kuti Mulungu asinthe zimene adawakoza pa iwo ndi kuzipereka kwa anthu ena. Anazisintha morani? Poona kuti ana a Israeli sanakwanitse kumulandira Yesu Khristu. Yesu Khristu adakwanitsa kutumizidwa pa dziko lapansi lino kuti maka akathandizire anthu onse kuti akapulumuke. Koma tikuona kuti mtundu wa ana a Israeli sudakwanitse kuti ukatsate zimene Yesu Khristu amafuna. Yesu Khristu adafa kufera tonse pano pa dziko lapansi, koma ana a Israeli adakanitsitsa. Popita kwa nthawi tikuona kuti Mulungu adazisintha zinthu zija. Adazisintha morani? Pokhala kuti poyamba Mulungu anali ndi tsankho
koma kenaka kano tadzona kuti mulungu alibe tsankho. Makamaka tikamalenga machitidwe 10 verse yake ya 26 pamene tikuona kuti anthu ena amene anali akunja akukhala nalo danga lomachita nawo chifuniro cha Mulungu. Monganso timaona Korneliyo, munthu amene anali mkunja, tikuonanso kuti akhala mmodzi woyamba kuchita nawo chifuniro cha Mulungu. Izi zikuchitika chifukwa chiyani? Chifukwa chone kuti amene adawuzidwa kuti amene adapatsidwe chimene chocho chifukwa choti sadachilandire, chifukwa chake adazisintha kuzichotsa kwa amenewo nkwamba uzipititsa kwa anthu ena. Uku ndi kusintha kumene Mulungu anakusintha makamaka ataona kuti anthu amene adawapatsa zimene Mulungu ankafuna atapereka adalephera kuzisamalira. Tikuona adi kuti ana a Israeli adoneka osamvera pamaso pa Mulungu, adazikana zimene Mulungu adafuna kuti azitsatira. Ndi chifukwa chimenecho tikuona zimene Mulungu adawakonzera akuzichotsa ndi kuzipereka kwa anthu ena. Ndi chifukwa chakenso inu ndine lero lino tili ndi danga lokhala nawo mwayi omva nawo mawu a Mulungu. Koma pachiyambi sizinali choncho ayi, zidali morani. Mulungu adangosankha ana a Israeli yokha, koma ena tonsefe tidalibe mwayi oneti kuti tingachite chifuniro chake cha Mulungu. Koma chifukwa choti ana a Israeli sanasamalire, sanagwiritsitse, ndi chifukwa chake tikuona kuti Mulungu anazilanda zimene zija ndi kuzipereka kwa wina aliyense amene akakhulupirira. Ndi chifukwa chake timaonanso kuti Yesu Khristu akufera wina aliyense amene akachita chifuniro chake. Yesu Khristu adabwera pa dziko lapansi pano kudzafera tonse. Chifukwa chani? Kuti machimo athu akakhululukidwe. Ataona kuti dziko lapansi ladzaza ndi machimo, Yesu Khristu adalolera kupereka moyo wake ngati dipo lolipira ku machimo amene anthu a dziko lapansi amachita, kuphatikizapo akunja komanso ana a Israeli amene adali osankhika. Ndi chifukwa chakenso tikamawerenga buku la Efeso 5 verse yake 8 imanena kuti pakuti kale munali mdima koma tsopano muli mkuwunika mwa Ambuye, yendani monga ana akuwunika. Apa mlembi wolemba buku limeneli Paulo pamene amalemba buku limeneli kulembera Khristu amene anali kwa Efeso, anali kuwafotokozera maka kuwadziwitsa zimene zinalili poyamba. Amafotokozera kuti poyamba inu munali mu mdima koma tsopano muli mkuwunika. Pokhala kuti muli mkuwunika, yendani monga ana akuwunika. Kodi amafuna kuwafotokozera kuti chani? Amafuna awadziwitse kuti zimene lero lino mukuchitazi pachiyambi mudalibe mwayi oti mungachite zimenezi. Zidali kwa ana okhawa a Israeli. Koma chifukwa choti ana a Israeli sanakwanitse kusunga malamulo ake, Mulungu adazilanda ndi kuzipereka kwa inu. Ndi chifukwa chake lero lino mukupezeka muli mchani kodi muli mkuwunika. Kodi amafuna kutanthauzanji pamene amanena kuti munali mu mdima? Pamene Paulo amafotokozera Akhristu aku a Efeso kuti kale munali mu mdima, amafuna kuwafotokozera kuti chani? Pamene amafotokozera kuti anali mu mdima, chimene amafuna kuwafotokozera Paulo ndi chinthu ichi. Amafuna kuwafotokozera kuti inuwo munali amithenga a Satana, munali atumiki a Satana. Munali atumiki bwanji a Satana? Chifukwa choti mapembedza mafano, mmapha anthu, komanso mmaba, komanso simachita zimene Mulungu amafuna. Chifukwa chone kuti machita zinthu zimenezozo, nchifukwa chake Paulo amafotokozera kuti inuwo munali munchani kodi munali mu mdima. Koma tikuona kuti pakupita kwa nthawi, monga so imafotokozera buku la 1 Korinto 6 verse 11, ponena kuti ndipo ena a inu munali olema. Amafuna kuwauza kuti chani? Amafuna kuti ena a inu makhalidwe anu adali zolakwika zimene tanenazi, mmapembedza mafano, mmapha anthu, komanso mmaba, mnali achigololo. Izi ndi zimene ndithu Paulo amafuna kuwafotokozera maka pofuna kuwaunikira za mdima amene amafuna kuwafotokozera kuti munali mu mdima. Amafuna kutsimikiza kuti inu mapembedza mafano. Monganso mmene timaonanso ena ndi ena m'masiku a lero lino. Enanso timaona akupha anthu, akumaba, komanso akumapembedza mafano. Zimenenso Paulo amafotokozera Akhristu aku a Efeso kuti Akhristu
poyamba ari inu munali mchani wodi munali mundima mapembedza mafano ndipo khala kuti mapembedza mafano Mulungu sadali mbali anu ori mudakhala ndi danga lori mupulumuke koma zinalengera chisomo chake maka pochotsa zimene adazipereka kwa ana Israeli ndi kuzibweretsa kwa anthu osadziko lapansi kuti yekhayo amene akakhulupirira navomereza Yesu Khristu nakachita chifuniro chake akakhale nalo danga lokapeza moyo wasatha. Utile kuti chifukwa chake inu ndine tili nawo mwayi omachita nawo zimene zizi. Amafuna kufotokoza kuti chani? Amafuna kufotokoza kuti pa zimene iwo amachita zinali zosemphana ndi Mulungu poyamba. Koma chifukwa chone kuti Mulungu adakondera pano padambuyire chifuniro chake ndimene tsapano amafuna kuwadziwitsa kuti inu tsapano lino mudachokamo mudima muli muchani muli mukuunika. Kodi pamene anali mmene momwe amachita chani? Ndimene amanena kuti amachita zinthu zolakwika ngati zimene amanenazo. Mwachitsanzo timaonanso Saulo, munthu amene anali kupha Khristu. Timamuona Saulo makamaka amalenga machitidwe 8 verse 1 kutsika musi. Timaona kuti Saulo anali munthu mmodzi amene anali kupha Khristu, anali kwaononga, kwasautsa, koma kwapita kwa nthawi tikuona machitidwe 9 Saulo akutembenuka. Izi zimafuna kutanthauza kuti yani? Pamene Saulo anali kupha Khristu, anali mundima. Samadziwa kuti kodi chimene akuchitacho ndi chosemphana ndi Mulungu. Iye amangoona kuti zinthu zili yani kuti zili bwino. Koma pamene kwa nthawi tikuona kuti makhalidwe amene olakwika anali nawo anachotsedwa nayamba kuchita chifuniro chake cha Mulungu. Tionanso kuti Paulo ndi mmodzinso amene adalemba mabuku ambiri. Tikamawerenga mabuku ambiri timaona kuti adalembedwa ndi Paulo. Chifukwa chachani? Chifukwa choti anazindikira choyipa chimeneyo anali kuchita. Chitsanzo chinanso ndi anthu amene amakhala ku Atene. Timaonanso Paulo pamene adafika mzinda wina wotchedwa wa Atene, pamene anali kuwafotokozera maka pamene amapembedza kwa Mulungu osadziwika. Amafotokozera maka chifukwa choti amapembedza mafano. Amawuzana kuti chimene mupembedzachi nchosayenera kuti kuchipembedza. Chifukwa chani Akhristu aku Atene amachita chimenechi? Chifukwa choti samadziwa kuti chimene amachitacho ndi chinthu cholakwika. Anali mundima. Samadziwa kena kalikonse ayi. Koma pakupita kwa nthawi pamene Paulo anakalalikira uthenga wabwino, tikuona kuti anthu aku Atene anasiya kupembedza mafano ndi kuyamba kuchita chifuniro chake cha Mulungu. Umu ndithu ndi mmene Paulo amafotokozera maka kufuna kuwatsimikizira za mmene iwo adali mundima. Akuti anali ndi zintchito za mundima makamaka pokhala amithenga a Satana, amatumikira Satana. Makamaka pomachita zinthu zolakwika zimene Mulungu samafuna. Chinthu chinanso ndi chani? Amakonda zilakolako zakuthupi. Amakonda zinthu za dziko lapansi. Nthawi imene anthu anali mundima, kapena kuti nthawi imene inu ndine tinali mundima, sitimachita zinthu zimene Mulungu amafuna. Timachita zokhazo zimene moyo wathu umakhumba. Ndi chimene ife timachiona kuti ndi chinthu chopindulitsa. Ndi chifukwa chake timaonanso kuti tikamawerenga buku la 1 Yohane 2 verse 16. Verse 16. Pakuti chilichonse cha dziko lapansi, chilakolako cha thupi ndi chilakolako cha maso, matamandidwe ake ya moyo sizichokera kwa Atate koma ku dziko lapansi. Apa mangofotokozera zinthu zimene dziko lapansi limaziona ngati zinthu zabwino. Kuti zonse zimene ifeyo timazitama, zimene ifeyo timazitenga kuti ndi zinthu zofunikira, akuti zimenezozo sizichokera kwa Mulungu koma ndi za dziko lapansi. Amafuna kutanthauza kuti yani? Amafuna kutitsimikizira kuti zimene ifeyo timazikonda kumazitenga kuti zinthuzo ndi zofunikira mu moyo mwathu, koma ali kwa Mulungu sizili zofunikira. Ndi chifukwa chakenso tikamawerenga ku Chipangano chakale timafuna kuti njira ya Mulungu ili yosiyana ndi njira ya munthu. Kapena kuti njira ya munthu, zokhumba za munthu zimaoneka zofunikira zedi, koma mapeto ake amakhala yowononga moyo wake. Mapeto ake amakhala aifa. Pamene ifeyo tikonda zinthu za dziko lapansi, inde tikhadi kuti tikusangalala moyo wathu wakuthupi. Koma tidziwe kuti chitakhadi kusangalala choncho, koma mapeto ake ndi jahena. Chifukwa chake sizimene Mulungu amafuna. Sizimene Mulungu anatikonzera kuti tizizichita. Mulungu amafuna zokhazo zimene zili zabwino kuti maka tikamazichita Mulungu azikondwera.
Mulungu sakondwera ife tizichita zinthu zolakwika, koma amafuna nthawi zonse tizichita zokhazo zimene zili zofunikira pamaso pake. Ndi chifukwa chakenso vesi imeneyi ikutifotokozera kuti zilakolako zathu sizichokera kwa Mulungu ayi, koma zimachokera kuchani? Ku dziko lapansi. Ndi chifukwa chake tikati tione dziko lapansi likutanganidwa ndi zinthu zopanda pake, ndi anthu angati amene lero lino amachita chifuniro chake cha Mulungu? Tiona kuti ndi ochepa. Anthu ambiri tikusangalala ndi zinthu zosenera, ndi ambiri zedi amene akuledzera, ndi ambiri zedi amene akuba, ndi ambiri zedi amene akumapanga zinthu zosenera. Chifukwa chani? Chifukwa chokonda zinthu za dziko lapansi. Timaonanso chitsanzo chabwino Dema anali munthu mmodzi amene amachita chifuniro chake cha Mulungu, koma timaona pakupita kwa kanthawi adapezeka kuona kuti wasiya chifuniro chake cha Mulungu, wayamba kukonda zinthu za dziko lapansi. Timaziona izi makamaka tikawerenga buku la Timotheo 4 verse yake ya 10, pamene timaona Dema akusiya Paulo akuyamba kuchita zinthu za dziko lapansi. Tidziwe ndithu kuti pamene tingachite zinthu za dziko lapansi, tidziwe ndithu kuti pamene tichite chimenecho tikuphwanya chifuniro chake cha Mulungu. Mulungu samafuna titamachita choncho. Mulungu amafuna nthawi zonse titamachita chifuniro chake, nthawi zonse titamakhala ndi Baibulo m'manja mwathu, timawerenga Baibulo, timasanthula mawu ake, timadziwa, timafotokozera zathu kuti chifuniro chake cha Mulungu ndi chani. Ndi zokhazo zimene Mulungu amazifuna, koma sati zinthu za manyado zimene zimangokondweretsa moyo wakuthupi, koma pamaso pa Mulungu zili zolakwika. Ndi zimene Paulo amafotokozera anthu aku Aefeso makamaka pamene adali mu mdima. Mu vesi yomweyo ya Aefeso 5 vesi yake ya 8 omweyo tikuvanso kunena kuti lero lino muli mukuunika. Lero lino muli mukuunika. Kodi pamene Paulo amafotokozera Khristu aku Aefeso kuti muli mukuunika, amafuna kutanthauza kuti chani? Amafuna kutanthauza kuti pa nthawi imene inu munali kuchita zinthu zolakwika, idatha nthawi imeneyi mudasambitsidwa ndi mwazi wake wa Yesu Khristu. Pamene inu mudabatizidwa, zonse zimene mumachita zolakwika mudazisiya m'madzi. Pamene munatuluka mudamba moyo wina watsopano. Ndipo khala kuti mudamba moyo watsopano, moyo umene watsopano muliliwo muli mukuunika. Pokhala muli mukuunika, kodi nanga kodi mukuunikamo muyeneramo mumachita chani? Paulo amafuna kuwafotokozera Akhristu aku Aefeso kuti pokhala kuti muli mukuunika, mukuyenera kumafalitsa uthenga wabwino. Monga timaona buku la Marko 16 verse 15, pamene timaona Yesu Khristu amalamulira ophunzira ake kuti mukani ku dziko lonse lapansi, lalikirani uthenga wabwino kwa olengedwa onse, ndipo amene akakhulupirira nabatizidwa adzapulumuka. Ndi zimene Paulo amafuna kuwafotokozera Khristu aku Aefeso kuti pokhala kuti poyamba anali mu mdima, koma tsopano anatembenuka ali mukuunika, chimene ayenera kuchita ndiye kulalikira uthenga wabwino. Kodi inu ndine timalalikira uthenga wabwino pamene tili mukuunika? Kodi pamene pamene amanena kuti muli mukuunika amafuna kutanthauza kuti chani? Amafuna kutanthauza kuti pamene inu muli mukuunika ndiye kuti muli mwa Yesu Khristu, mukuchita zinthu zimene Yesu Khristu amafuna, kapena kuti muli mu mpingo wake wa Yesu Khristu. Ndipo khala kuti muli mu mpingo wake wa Yesu Khristu, umene uli mpingo wakawo, umene uli wachoona, amafuna zoti muzizichita zimene Mulungu anakulamulani pamene muli mu mpingo. Kodi inu mumachita zimenezo? Timaonanso chitsanzo chabwino Priscilla ndi Aquila pamene adafotokozera Apolo makamaka za ubatizo waonadi wa Yesu Khristu. Ataona kuti Apolo akulalikira ubatizo wa Yohane umene sunalofunika nthawi imeneyo, Priscilla ndi Aquila adamuyitanira chapambali ndikufotokozera kuti koma ubatizo umene munena ndi zoonadi zidali morero, koma lero lino ubatizo olongosoka ndi ubatizo uwu. Tikuona kuti pamene popo awaso ndi chitsanzo chabwino chimene ndithu adaonetsa chimene ifenso ngati Akhristu lero tiyenera kumachichita, kumalalikira uthenga wabwino pokhala kuti tili mukuunika. Kodi inu muli mukuunika? Pokhala kuti muli mukuunika, kodi mukuchita zimene Mulungu amafuna? Dziwani kuti ngati simuchita zimene Mulungu amafuna, tidziwe zoti tikulakwitsa. Chifukwa chachani? Tikusemphana zimene Mulungu anatilikira mukuunika. Pokhala kuti munthu ali mukuunika, amaonetsa kuti pamafunika zionetsa kuunika. Anthu aziti akamuona zintchito zake zakuunika zizisonyeza. Zikatero ndiye kuti aliyense amadziwa kuti yawadi ali mukuunika.
Ndi chifukwa chake Yesu Khristu adanenapo makamaka tikawerenga ku buku la Yohane kuti ine ndine kuwunika kwa dziko lapansi. Amafuna kutanthauza kuti chani? Pokhala kuti iye adabwera pa dziko lapansi lino nkumachita chifuniro chake cha Mulungu, kumachita chokhacho chimene chili cholongosoka pamaso pa Mulungu, nkumatsogolera anthu kuti anthu inu ozikhala pa dziko lapansi ngati mufuna mukapeze moyo wosatha kachiteni ichi. Ndiye amafuna kuwafotokoza kuti anthu nonse amene mukachita chimenechocho mukayambanso kuwunikira zanu, mukakhalanso kuti no muli munchani, muli mukuwunika. Ndipo pokhala kuti muli mukuwunika muyenenso mukawunikire anzanu. Kodi inu mumawunikira anzanu? Tikuyenera kuti ifeyo tikhale akuwunika. Pamene tili mukuwunika tionetse ntchito zakuwunika. Koma ngati ifeyo sitingaonetse ntchito zakuwunika tidziwe kuti chikhristu chake chili chachabe. Monga tinamvera poyamba kuti zimene Mulungu adakonza kwa ana a Israeli adazilanda adazichotsa kumeneko ndi kuzipereka kwa anthu onse a dziko lapansi. Kutanthauza kuti ifenso lino mwayi tili nawo waukulu. Zikhalira kwa inu ndine kuseweretsa mwayi umenewo tikapeze chipulumutso. Koma ngati ife tifuna kuti tikapulumuke tikuyenera kuti tigwiritsitse zokhazo zimene Mulungu amafuna. Tikhale mukuwunika. Tikakhala mukuwunika kumachita chifuniro chake zitipangitsa ifeyo kuti tikakhale okhawo amene Mulungu amafuna. Tidziwe ndithu kuti tikhoza kukhala ndithu akhristu, koma ngati sitichita chifuniro chake sindifenso akhristu. Koma tikuyenera kuti ifeyo tichite zimene Mulungu amafuna. Mu vesi yomweyo ya Efeso 5 verse 8 tikuonanso kuti kumapeto kwake kuyenera pokhala kuti poyamba munali mu mdima ndetsa pano muli mukuwunika, akuti yendani monga ana akuwunika. Yendani monga ana akuwunika. Kodi inu mumayenda monga ana akuwunika? Kodi pamene Paulo amafotokoza choncho akhristu kwa Efeso amafuna kuwafotokoza kuti chani? Amafuna kuwafotokozera kuti akuyenera kuchita zokhazo zimene Mulungu amafuna. Munthu uli mu mpingo wa Yesu Khristu nkumachita zinthu zina zimene zili zosemphana ndi malamulo, nkuti munthu amene akuyenda akuchita zimene Mulungu akufuna? Ayi, sakuchita. Paulo amafuna kufotokozera pokhala kuti muli mu mpingo wake wa Yesu Khristu kapena pokhala kuti muli kuwunika, yendani monga ana akuwunika. Chitani zimene Mulungu amafuna. Inu pamene munapanga chisankho chokhala mkhristu, pangani zokhazo zimene mkhristu amayenera kukhala nazo. Kodi inu mumachita zimenezo? Ndi chifukwa chake tikawerenga buku lomwe la Efeso 5 verse 8 limafotokoza bwino kuti tisanjane nazo ntchito za mdima. Akuti pokhala kuti ifeyo tili mukuwunika ndiye kuti ifeyo tiyende ngati ana akuwunika, akuti tisanjane nazo ntchito za mdima. Kodi inu zimene mungachita simungabatizidwe munazisiya panopa kapena mudakapangapo? Dziwani kuti ngati mumapanga, dziwani ndithu kuti ndiye kuti muyanjana nazo ntchito za mdima. Koma Bible likufotokozera kuti yani likunena kuti tisanjane nazo ntchito za mdima. Ndi chinthu chabwino kwambiri ifeyo pamene tili akhristu kumaona zinthu zina zooneka kuti ifeyo titenge nawo mbali. Pali zinthu zina zimene timatenga nawo mbali koma kuli kuti mkhristu samayenera kupanga nawo zimenezo. Tikamachita choncho timakhala kuti ifeyo tiyanjana nazo zinthu zimene zili zoti ndi zolakwika. Ntchito zimene zili za mdima timakhala kuti ifeyo tiyanjana nazo. Koma Bible likufotokoza kuti yani tisanjane nazo ntchito za mdima. Monga inu pokhala akhristu dziwani zimenezo kuti ngati inu mmanjana nazo zinthu zolakwika mmachita kusayuluzika. Tsono ngati inu mmachita kusayuluzika, kodi muganize kuti moyo wosatha mukaupeza? Ayi, nkovuta kuti mukaupeze. Koma kuti inu mukapeze moyo wosatha musayesere kuyanjana nazo zinthu zolakwika. Ntchito zolakwika zimene inu mmachita simungabatizidwe, simungakhale mu mpingo wa Yesu Khristu, zimenezo zisiyeni. Tikudziwa ndithu kuti mmachita zinthu zolakwika, mnalowa kuba ndithu, mnala chigololo, mnaloledzera. Koma zimenezozo pamene inu mudabatizidwa zimene zija munazichotsa. Simungeneranso kuti inu mukhale mmodzi womachita nawo zimenezozo. Koma chimene inu muyenera kuti muzichita ndi kudziwitsa chifuniro cha Mulungu kuti kodi ndi chani.
chidziwitso cha Mulungu ndi chiyani. Dziwitsani anthu ena kuti kodi Mulungu amafuna kuti ife tizichite chani. Mukadziwitsa anthu ena natembenuka mtima nakambana kuchita zimene inu mumachita, dziwani kuti inu mukachita chinthu chotamandika. Chifukwa chani? Mukakhala kuti mwawombola azanu amene anali mu mdima, akakhala nawonso mukuunika, akambanso kuyenda mukuunika. Kodi inu simufuna kuti azanu atachoka ku mdima kumene alili? Kodi inu simufuna azanu atakhala nawo mukuunika amene inu mulili? Kukhala mukuunika si chinthu chonguti basi ine ndakhalayi, koma ndikuchita chifuniro chake, kumachita zokhazo zimene Mulungu amafuna. Kodi inu mumachita zimene zonso? Dziwani kuti ngati simuchita, Mulungu akakulangani ndithu, monga mmene analangira ana Israeli. Mulungu anakonda ana Israeli kuwatulutsa ku dziko la Igupto kumene anali kuvutika, kumene anali kuphula njwala za moto, nkuyenda nawo mu chipululu. Koma chifukwa choti sanamvere, anawalanga ndithu. Ndi chifukwa chake timaona kuti anthu amene anakwanitsa kukafika ku dziko la malonjezano timaona kuti ndi anthu awiri okha, Yoshua komanso Kalebe. Koma gulu lonse limene lidachoka ku Igupto lidathera mu njira. Chifukwa chani? Chifukwa kuti samachita chifuniro chake. Inunso ngati simungachite chifuniro chake pamene muli mukuunika, ngati simungayende ngati ana akuunika, dziwani ndithu inuwo kuti mudzawonongeka. Mudzawonongeka ndithu. Mudzawonongeka chifukwa choti kuti simunachite zimene Mulungu amafuna. Mulungu amafuna zokhazo zimene ifeyo zimeneyo amafuna kuti tizichita, osati za maganizo athu. Maganizo athu akhoza kukhala opindulitsa pa moyo wakuthupi, koma moyo wauzimu sali opindulitsayo. Yambani kutsata Yesu lero lino, chitani chifuniro chake. Yesu adabwera pa dziko lapansi kudzafera inu ndi ine. N'chifukwa chake Baibulo limafotokoza kuti adalipira, moyo wake udakwanitsa kulipira machimo athu amene ife tinali kuchimo. Ataona kuti dziko lonse lachimwa pa dziko lapansi, Mulungu sadangolileka kuti likhale choncho ayi, koma adayesetsabe kupanga njira ina. N'chifukwa chake adatumikiza mwana wake yekhayo wokondedwa kuti adzakwanitse kupulumutsa inuwo ndine. Koma kodi ifeyo timatsata zimene Yesu Khristu amafuna? Ndi chifukwa chakenso tikawerenga buku la Aroma 12 verse 18 imafotokoza bwino kuti ngati nkotheka tikhale ndi mtendere ndi anthu onse. Ngati nkotheka kusonyeza kuti Chikhristu ndi chovuta ndithu, kuti weyo ufike poti weyo ndiwe Khristu ukuyenda ndithu kuti weyo uyesetse. Pali zambiri zimene ife tingakumane nazo zotilepheretsa pa Chikhristu yathu, koma Baibulo likuti chani? Likuti ngati nkotheka tiyesetse kukhala bwino ndi anthu onse. Anthu amene amalikambira zoyipawo tiyesetsebe ndithu kukhala nawo bwino. Chifukwa chani? Ndi mbali imodzinso a Chikhristu, kuti ife tikaonetsetseni kuti tikuyenda monga ana akuunika ndi kukhala bwino ndi azizathu. Kodi inu ane banu makhala nawo bwino? Dziwani kuti ngati inu simukhala nawo bwino, dziwaninso kuti ndi chinthu chokhachonso chimene chikhoza kupangitsani kuti inu musakapeze moyo wosatha. Timaphunzira chani? Timaphunzira kuti zinthu zimene Mulungu anazikonzera kwa ana a Israeli anazisintha zifikiranso kwa mitundu ena. Ndi chifukwa chake inu ndi ine lero lino tili ndi danga lokhala nalo mwayi okapeza chipulumutso. Kutanthauza kuti inu ndi ine takhala kuti taseweretsanso ngati imene adaseweletsera ana a Israeli, ndi kuti tikapsa ndithu ngati imene anawonongekera ana a Israeli. Koma kuti ifeyo tikakhale omukondweretsa Mulungu, tiyeni pamene tikumva izi tizigwiritsitseni. Tikhale mwa Yesu Khristu, tichite chifuniro chake, timalalikirakonso anthu ena, pozindikira kuti ngati ife tingangozisunga osauza kwa anthu ena, ndi kuti tikuchimwira Mulungu. Koma tikazitenga ndikupatsako ena atembenukanso, ndi kuti zikapangitsa kuti anthu ena amene samadziwa chifuniro chake cha Mulungu kuti kodi nchiyani akazindikire, ndi akakhala nalonso danga lochoka mu mdima ndi kukhala mukuunika, nayamba kuyenda ngati ana akuunika. Monganso Paulo adafotokozera Akhristu amene amakhala kwa Efeso pamene amakumbutsa pa zimene iwo anali kuchita sangakhale wa Yesu Khristu. Kotero Efeso ndi nthawi yathu yabwino kuti pamene ifeyo tamva izi tilingalire, tisinthe
kuti kodi ifeyo tili pati, tili mu mdima, tili munkunika. Kodi ngati tili munkunika tikuyenda ngati ana akunika kapena beri kuchita zinthu zimene timachitabe mu mdima. Ambuye kudalitsa adalitse. Amen.